Qırım, bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dinlaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun, bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Ramazan ayı Rabbimizniñ biz içün rahmetidir. Orazanen temizlengen bedenler kibi ruhlar temizlenir, kirlerden temizlengen sayın yengilleşir, yengilleşip yücelir insan. Cennet qapıları açılıp, qapılır cehennem qapıları. Bağlanır şeytanlar zıncırlerge Ramazan ayı kelgende. Dünyanıñ dalğalarında coyulğan ruhlar yoqluqnen pişer, sabırnen kelmalge kelir. Yetim ve öksüzge şefaat, qartqa ürmet, kimsesizlerge yardım qolu uzatqandır. Temçit birleştirir bizlerni, aynı aydınlıqnen uyanıp, aynı açlıqnen birleşemiz. İftar sevinçnen birleştirer bizlerni, bir olur göñüller, birlikte urar yürekler, aynı secdede teravihte olur mañlaylar, Qıyam olur, ruku olur, selâm olur, namaz yapır bütün müminler. Vaqıtlarnen, ibadetlernen birleşir bütün müminler zengin, faqır, qara, beyaz. Birdir artıq, insan bardır, mümin bardır bir sırada bu mübarek Ramazan ayında. İşte, sayğılı teleseyirciler, böyle güzel satırlarnen bugünki yayınımı başlamaq istedim, çünki aqiqaten Ramazan aqqında mülkün saatlarca aytmağa, bu on bir aynıñ sultanı nasıl eñ güzel sözler lâyıq bu ayğa aytmaqtır. Ve yayınımıznı, elbette ki, başlaycamız bugün yaşlarımıznen ve bilemiz ki, bu on eki kün devamında yaşlarımız şiirler oqup, olarnı sizge köstergen edik, amma, ğaliba, yaşlarımız endi büyüklerge baqıp, olardan örnek almağa başladılar ve bizim rubrikamız, Dua rubrikasın Bizim böyle bir genç vetandaşımız, Dragobıçta yaşağan Kâmil qardaşımız, on yaşındaki Kâmil qardaşımız, özünce nasıl ağnağanın, nasıl dua Qoranda keçkeni bizge añlatmağa tırıştı. Keliñiz, onı diñleyik. Selâm aleyküm meni sayğılı din qardaşlarım. Ramazan ayı Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerim endirilgen ayıdır. Quran, bu Allah subhanehu ve taalâ sözleridir. Allah Taalâ Özüni Kitabında bizge elâldan aramnı ayırmaq ögrete. Çoq nasihatlar ve dualar buyura. Taha suresinde Rabbi zidni ilma, Rabbim, meni bilgilerimni arttır, sözler bar. Bilemiz ki, Ramazan ayında Quran daa çoq oqumaq kerek, surelerni ezberlemek kerek. Amma bazı adamlarğa qıyın kele. Bu duanı oqusañız, Allah sizge yengillik ve qolay berer. Rabbi zidni ilma. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim Kamil vetandaşımız, qardaşımız böyle güzel duanen paylaştı. Aqiqaten, baqıñız, bu üç kelimeden, üç sözden ibaret olğan duadır, Rabbi zidni ilman. Ya Rabbim, bunı, bu sözniñ, bu duanıñ manası, Ya Rabbim, meni bilgilerimi çoqlaştır, degen böyle duadır. Bu dua Quran-ı Kerimde keçe, Kamil aytqanı kibi, Taha suresinde ve odan da ğayrı bu, buğa oşağan çoq dualar Peyğamberimizden, salâllahu aleyhi ve sellemden, kele. Misal olaraq, böyle dua bar, Allahümme zidni ilmen nafian. Ve ne meraqlı, 2016 senesi acılıqta olğanda bir Nigeriyadan musulman din qardeşimiznen laf etken laf etken edik ve lafımız arasında men paylaştım, işte, böyle fikirimnen çoq şey ezbermege ezberlemege isteysiñ, amma aqılıñda qalmay dep böyle şikâyet ettim oğa. O da mağa ayttı, Peyğamberimiz kim ilim bilmege, bilgi almağa talap etkenlerge böyle nasiat bergen, bu sözlerni ayt degen, Allahümme zidni ilmen nafian. Ve bu dua, baqıñız, men acılıqqa barıp, Nigeriyadan din qardaşımız mağa ögretti de, o da aqlımda qaldı. Ve şimdi biz bu mevzunı muzakere etemiz studiyamızda. Ve ondan da ğayrı bilemiz ki, Zemzem suvunı içkende bazı bir dualar bar ve anda da böyle sözler keçe, misal olaraq, hadiste aytıla, Zemzem suvunı içken soñ böyle sözler aytıla, Allahumma inni as'aluka ilmen nafian, Ya Rabbim Allahım, Senden fayda ketirecek bilgilerin qıdıram, ve rizqan vasian, ve bol-bol rızıq mağa ber, ve şifaan min külli dain, ve er hastalıqtan mağa şifaat ber. Ve, yani, baqıñız, zemzem suvunı içkende bile bu dua keçe. Ve mıtlaqqa er insan kim istiy bilgi almağa ya da, misal olaraq, sureler ögrenmege, diger böyle zemaneviy bilgiler, oquv bilgiler alacaq olsa, mıtlaqa bu qısqa duanı, Rabbi zidni ilma degen duanı oqusa, Allah Taalâ oğa yardımcı olur bu bilgilerni almağa ve umumen bu bilgilerni o insan içün faydalı eter, inşallah. Ve yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Bugün, hatırlatam, beşinci mayıs ve bizim bir vetandaşımız Server Mustafayev, böyle faal bizim vetandaşımıznıñ bugün doğğan künü. 34 yaşını toldurdı bizim vetandaşımız Server qardaşımız, amma yazıqlar olsun ki, endi 21 mayıs 2017 senesi o, onıñ evinde Ve Edem Smailovnıñ evinde tintüv olıp keçken edi ve olar ekisi de yaqalanğan edi o künü ve endi aman-aman eki yıl devamında Server qardaşımız apiste buluna ve endi ekinci böyle işte doğğan kününi apiste keçire. Hatırlatam, Server qardaşımız Qırım birdemliginiñ koordinatorı edi ve asıl da bu cemaat böyle birdemleşmesiniñ böyle qurucılarından birisi edi, temsilcilerinden birisi edi ve işğalciler onı işte endi eki yıl devamında apiste tutalar. Amma ne qadar Server azat olğanda böyle atik, böyle er şeyge qasevet etken, halqımıznıñ problemlerini qasevet etken insan azatlıqta olğanı dayın apiste de onıñ faaliyeti iç azlaşmay ve Server Bilemiz ki, ne qadar çoq mektüpler yazdı, em bayramlarnen, em de çeşit türlü siyasiy meselelernen bağlı mevzularğa. Allah Taalâ Server qardaşımıznı da ve diger bütün siyasiy mabüslerni mıtlaqqa tez vaqıtte azat etsin ve bu Ramazan ayında ne vaqıt Allah Taalâ, bizim Yaratıcımız dualarnı mıtlaqqa qabul ete, Unutmayıq, bu bizim zalimlerin zindanlarında oturğan qardaş, din qardaşlarımız aqqında da dua etmege. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Ramazan nefesi rubrikasına keçmek ister edim, sayğılı teleseyirciler. Hatırlatam, bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki mevzumız bu temçitte nasıl bereket olğanı aqqında olacaqtır. Keliñiz, Ayder ocamız ne bu aqta bizge ayta, beraber diñleyik ve seyir eteyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa-oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa' bima allamtana. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Tesahharu fe inne fi's-sahuri barake. Temçikni yapıñız, temçikte berekettir. Başqa bir hadiste Efendimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, Bizim orazamıznıñ ve ehli kitablarnıñ orazalarınıñ arasında temçik bardır. Ve başqa bir hadiste Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, Men arada en yasum felyetesahhar bi şey. Kim oraza tutmağa istese, felyetesahhar, mında fiil emir olaraq kele, baqıñız, temçik yapsın, diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyura. Elbette ki, mında kelgen emir vacip olaraq kelmedi, istihbap olaraq keldi, yani müstehap, yani eñ yahşısı temçikke turmaq, bir şeyler aşamağa, bir şeyler içmege ve temçikte, sahurda berekettir, bunı unutmañız. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz, aleyhisselâm, böyle buyurdı, Es-sahuru aklü baraka, Sahur, temçik, bereketli bir aştır. Onı iç bir vaqıt terk etmeñiz. Ve eger de bile bir şey olmasa, sizden birisi bir yutum suv alsın. Fe innallaha ve melâiketehu yusallûne alel mutesahhirin. Bu hadisniñ soñunda Peyğamberimiz aleyhisselâm böyle buyurdı, Muaqqaq ki, Allah ve Onıñ melekleri temçik yapqanlarına selât ketireler. Meleklerniñ selâtı duadır, Allahnıñ selâtı, demek ki, berekettir. Allah subhane teala bereket bağışlay. Ve başqa bir hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle buyurdı, Ne qadar güzel ki, müminniñ sahurı hurmadır. Yani, eger de iç bir şey olmasa, hurmanen aşlar olmasa, hurmanen ve suvnen temçikni yapmağa mümkündir. Bu bereket neden ibarettir? Elbette ki, ilk evelâ Allah subhane taalâ bağışlağan bereketni biz mıtlaqa bunı qayd etmelimiz, is eterik. Bereket şundan ibarettir. Küç, taqat bağışlar. Meleklerniñ dualarını qazanarıq. Niyetlerimizni, bu ayrı bir mesele, yeñileterik, yani oraza tutmaq içün ve ilâhre. Allahu subhane taalâ epimizge orazalarımıznı eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin, qabul-maqbul eylesin. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Alo. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik Ayder ocamıznı ve temçit aqqında bizge malümat berdi ve aqiqaten temçitte er musulman insanı içün büyük bir Bereket bar olğanı bizge tarif etti. Biz de ise şimdi bu mevzunı daa da teren bilmek içün Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısınen Suleyman oca Hayrullayevnen bağlandıq ve onen daa da teren bu mevzunı ögrenmege tırışacamız. Selâm aleyküm, Suleyman oca, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm, aşama hayırlı olsun. Sağ oluñ, cümlemizge hayırlı olsun, Suleyman oca. Ve şimdi eşitkenimiz, Ayder oca bu video levhada temçit aqqında laf yürsetti. Biz de bu mevzunı daa da terence ögrenmek isteymiz. Onıñ içün siziñ sualleriñizge muhtacmız, Suleyman oca. Siziñ cevaplarıñızğa muhtacmız mıtlaqa. Suleyman oca, bir hadiste, Ayder ağa aytqan hadiste, keçe temçitte berekettir aytıla. Bu bereket, temçikniñ bereketi neden ibarettir? Bu sözlerniñ manası nedir? Bismillahirrahmanirrahim, salatu vesselamu ala Rasulillah. Bu hadiste bereket manasınıñ sözüniñ iki şeyden ibarettir. Birincisi, insan Peyğamberimizniñ sünnetini alıp yapqan ve alıp qılğan ve sevapnı qazana. Yani bereket qıyamet kününde, yani insan sevapnı qazanıp, qıyamet kününde sevabı cennet cennette bütün olğan Allahnıñ nimetini körer. İkinciden, insan, oraza tutqan insan, o taqattan muhtactır oraza tutqan vaqıtta. Ve insan sabah az olsa da, lâkin temçit etse, bu şey insanğa taqat verir, çünki Ramazan ayında ve insan oraza tutqan vaqıtta çalışmaya kerek, çalışıy ya da ibadetnen oğraşa, o vaqıt bu insan, bu temçit bu insanğa fayda ketirir. Onıñ içün Bereket söz, hadiste bereket sözünde iki tarafı var, iki, yani iki taraftan ibaret. Bu, birinciden, sevap, ikinciden, insan özüniñ, özüne taqat, özüniñ taqatı olur, inşallah. Suleyman oca, ekinci hadiste Ayder oca añdı, bizim sizden ve evelki ümmetler arasında oraza tutqan meselesinde temçit bar. Bu ne, nasıl manasını taşıy? Demek, başqa milletlerde temçit degen böyle protsedur yoq edimi? Bilemiz ki, Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde dey, Allah siz, bizlerge oraza tutmağa emir etti ve başqa milletler, olar da, yani başqa ümmetler, olar da oraza tutmaya Allah olarğa da vacip, farz etti. Lâkin olarıñ bazı bir hükmiler deñişir edi ve olar bir kere aşar eder ve onıñ içün bizim Peyğamberimizniñ milletimizde öyle farq vardır. Demek, olarıñ orazaları dan da ağır, dan da qıyın edi, doğrumı? Doğru, doğrudır. Allah'ın nimeti bizlerge çoq ve bizim orazamıznı kimer vaqıt qıyın de, insanlar qıyın deyler, lâkin baqsaq, körsek, Allah subhana teala bizlerge çoq nimet berdi. Mıtlaqa. Asıl da, nenen bağlı, Suleyman oca, şimdi qıyınlıq aqqında laf alıp bardıq, asıl da yahudilerniñ, misal olaraq, dini pek ağır, pek qıyın, asıl da onı bütünen, umumen yerine ketirmek içün, bilmeyim, ne qadar sabır, ne qadar böyle irade kerek. Ne içün öyle oldı da, olarıñ dinleri, olarıñ qanunları insan içün ağır oldı, soñki din ise, İslâm dini, böyle insaniyetke yengil şekilde keldi? Yoq, aslan Allah subhane teala er bir dinni insanlarğa yengil yaptı. Lâkin kimer vaqıt bazı bir milletler öz-özlerge qıyıncılıq qıdıra ediler ve Alla subhane teala istegen şeylerge, şeylerni olarğa emir etip ya da aram eter edi, ya da elâl yapar edi. Onıñ içün Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, ümmeti ve Peyğamberimizniñ sahabeler Quran endirilgen vaqıt bir şey aytmayıp oturır ediler ve soramaz ediler, Ey Peyğamberimiz, neçün Allah bizni, bizge bunı emir yapmadı ya da bizge bunı aram yapmadı? Çünki Allah subhane teala Quran-ı Kerimde dey, Çoq soramañız, çünki sorasañız, Allah subhane teala sizlerge emir eter ve sizlerge qıyın olur. Bu aqta men, menimce, ğaliba, anau Baqara suresinde mesele ketirile de, ne vaqıt Allah Taalâ emir etti Banu İsrailge sığır soymağa, işte, sığır soyıñız dedi, amma olar başladılar nasıl, ölemi, bölemi dep, işte, öz-özlerini eñ öyle ağır, eñ pallı, işte, em Bir-eki şekilde olğan böyle ayvannı tapıp, onı soydırmağa, böyle ramkalarğa özlerini kirgizdirgenler. Demek, bunen bağlı, doğrumı? Doğrudır, doğrudır. Suleyman oca, şimdi böyle sual, bilemiz ki, misal olaraq, hristianlerde, yahudilerde bir qaç afta evelsi olarda da post kibi, öyle oraza kibi şey bar edi, em olarda, em bularda. Demek, bu olarnıñ orazaları aqqında Rabbimiz aytamı Quranda ya da bugünki künlerde olar nasıl orazanı tutqan şekili Allah indirgen şekilden farqlanamı endi? Şimdiki zamanda ebet farqlana, çünki çoq deñiştiler, deñişti olarıñ dinleri de, ya da özler deñiştirdiler olarnı. Çünki Allah subhane teala Quran-ı Kerimde dey, olara da emir etti Allah oraza tutmaq, lâkin olar deñiştirdiler bu Allah etken emirni. Şimdi, şimdiki zamanda bazı bir papazlar deyler, bizim hristianlarımızda, hristian olğan insanlarda biz, bizim orazamız şimdiki vaqıt kibi degildir, bizim aqiqiy orazamız musulmanlar kibi orazadır. Öyle şimdi deyler. Çünki aqiqiy oraza bu bütün kün bir şey aşamayıp, bir şey bütün içmeyip. Lâkin insan bir postnıy deyler, postnıy aş aşasa, bu oraza tutqan insan sayılmay. Ve onıñ içün biz teren baqsaq bu meseleye, olarnıñ orazaları olarnıñ vaqıtta, bizim musulmanlarnıñ orazamız, orazamıznıñ kibi öyle edi orazaları. Suleyman oca, asılda suhur aqqında daa bir sual. Demek, suhur yaptım demek, nasıl, ne vaqıttan başlap, ne vaqıtqace suhur dep sayıla? Bilemiz ki, bazıları, misal, teravihten qaytalar, şimdi geceler qısqa şekilde, teravihten qaytalar, işte, daa bir kere aşaylar, Yatalar işte, saba namazınace ya da işkece. Endi bu birden teraviden, misal olaraq, on ekide insan keldi, aşap yattı ya da birde bu temçit yaptım dep sayılamı ya da temçit vaqtı başqa vaqtı sayıla? Yoq, bu temçit dep sayılmay. Çünki temçitin vaqtı bu bu saba namazın kelgen vaqtından eveldir. Yani ve Peyğamberimizniñ sünneti da temçitini, yani soñki vaqıtına qadar qaldırmaqtır. Yani bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem temçit etip, namaznı qıldı ve onıñ arasında pek qısqa vaqıt edi, 50 ayettir tekim. Buna baqsaq bir on daqqa aytsaq olur. Buna baqsaq, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem temçitini eñ soñki vaqıtına qaldırar edi. Onıñ içün temçit, onıñ vaqıtı saba namazınıñ ögünde bir şey aşamaqtır, bu temçittir sayıla. Ne qadar aşamaq, bu bu insanğa qayta, lâkin eñ yahşısı, hurmanen suv ya da kerekli insan istegen aşnı aşamaq. Et aşasa da olur, lâkin eñ müim bu vaqıtta bir şey qapınmaq, bu temçit sayılır. Şahsiy böyle öz praktikamdan bilmeyim, bu neden bağlı, çeşit türlü yemekler saba aşaysıñ, amma bazı vaqıtları hurma aşamağan künü, işte finik aşamağan künü açlıq duyasıñ, bu neden bağlı? Bazı künler işte öyle sıq-sıq aş aşaysıñ, amma hurma aşamasañ aç olasıñ. Bazı künler işte böyle yengil sabalıq temçitlik işte aş aşaysıñ, beş-altı hurma, finik aşaysıñ, bütün kün açlıq duymaysıñ. Bu neden bağlı? Çünki, çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hurmanen temçit eter edi ve hurmanen da iftar eter edi. Çünki hurmanıñ içinde çoq insanğa faydalar var, kerekli quvet vergen vitaminler var. Onıñ içün bu Peyğamberimiz sünnetidir ve bunı aşamaq pek faydalıdır. Ve endi cedvel aqqında bir sualim bar, Suleyman oca, çoq, çoqusı musulmanlar işte bu çeşit türlü cedveller olğanına böyle şikâyet eteler, kimsine baqayıq. Ve bu aqta müftiyat tarafından bu tarqalğan cedveller nasıl belgilendi? Bu vaqıt, temçi vaqıtı kelgeyatqanı barıp ölçelimdimi, böyle Baqılıp yazdımı, nasıl ibaret oldı bu taqvim? Aslan, bu programmalar ya da bu cedvelder yazılğan vaqıtta aslında olğan ve tecribe olğan programmalarından alınğan cedveldir. Ve tecribe nasıl yapıldı? Misal içün, biz Odessaya varğan vaqıtta ve Misal içün, şeerden çıqqan vaqıtta bu bu cedvelni yani sayıp baqtıq. Ve bu bu cedvel yani daqqa daqqada, misal içün, kün battımı, namaz vaqtı keldi ve bu bu cedvel daqqa daqqaya tüşey. Ve onıñ içün er bir cedvelin bir özüniñ içinde olğan bir Belkim de bir pravila, pravila desek, ya da bir şartlar vardır, lâkin bu cedvel North Amerikadan alınğan cedveldir, olarnıñ programmasından ve şimdiki zamanda bizim, yani bizim ülkemizde, bizim yerimizde bu eñ doğru bir cedveldir, çünki bu cedveller tecribenen körüne ve biline, doğrumı ya da ya da doğru degildir. Ve siziñ aytqanıñızğa, demek, doğru añlasam, böyle bir namaz vaqtını köstergen programlar bar, misal olaraq, Muslim Pro degen programma, ve anda böyle umumen tura VML degen böyle vaqıtnı hatırlatqan böyle tariqat, World Muslim League degen. Demek, anda kirip, metod rasçöta degen yerge kirip, kerek North American qoymağa ve demek bu cedvel, qaysını müftiyat tarqatıp qabul etken cedvel, işte, andan çıqtı. Doğru, e? Doğru, doğru. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, böyle tafsilâtlıca suallerimizge cevaplarnı berdiñiz. Allah sizden razı olsun, tutqan orazalarıñıznı, yapqan İbadetleriñizni qabul maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdik bizde, biznen canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Ulimalar şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı ve biz ise yayınımıznı devam etemiz ve hatırlatam, bizni em televiziondan da, em de Facebookte canlı seyir etkenler bar ve keliñiz kirip baqayıq, Facebookte ne yazalar bizni seyir etkenler. Ruslan Bilâlov yaza, Selâm aleyküm, ATR. Aleyküm selâm. Vait Otarçıqlı, İmanımız quvetli dey. İnşallah, quvetli, epimizniñ imanları dan da quvet, qaviy ve quvetli olsun. Alime Emirova yaza, İyi aqşamlar tileyim. Sağ oluñız, Aliye tata, sizge de. Qırımdan selâmlar. Aleyküm selâm, Zamira yaza. Salam, iskonnıy narod Krıma, Dilavor Valizoda yaza. Aleyküm selâm, sağ ol, Dilâver. Murtaza Esenkal, Qırım mutlaq azat olacaq yaza. Sağ oluñ, Murtaza ağa, buna iç bile şübhelenmeymiz. Amma demek daa azat olmağanı, demek vaqtı-saatı kelmegendir. İnşallah, Allanıñ emri olğanda er şey tez vaqıtte deñişir. Zodiyata ayta, Selâm aleyküm, sabırnen siziñ yayını bekleyik. Çoq sağ oluñ, memnunmız, Zodiye tata. Prıvit, Krım, yak spravı, çim jivete? Nu, Olga, yahşı yaşaymız, Allağa şükürler olsun, Allanı yardımı ile ve bütün halqımıznıñ duaları ile yaşaymız. İşte, yayınımıznı devam etemiz. Sağ oluñ, teleseyirciler, böyle selâmlaşqanıñız içün, öz fikirleriñizni yazğanıñız içün. Şimdi ise Ramazan ayı mıtlaqa dua ayı Ve dua rubrikasına keçecemiz ve Quranda añılğan eñ müim olğan dualarnı muzakere etemiz. Ve bugün biznen Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetinde nasıl dua keçkenini Cebbar Cebbarov mollamız tarif etecek. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzig kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Sadakallahul azim. Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetinde şöyle buyurılmaqta, Ey bizim Rabbimiz! Bizi doğru yola qoydıqtan soñra, bizim yüreklerimizni, qalplerimizi başqa tarafa çevirme. Bizi Özüñ rahmetiñle ve bağışlamañı sevmek ile bizlere rahmet eyle. Bu ayetin manasını daa yahşı añlamaq içün, men ister edim ki, bazı bir peyğamberlerniñ hadisini añlatmaya. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem dedi ki, İnsanıñ yüregi üç türlü ola bilir. Birincisi, birincisi türü, insanıñ yüregi qaya kibi olması mümkün. Qayaya yer üfürse, onı yerinden üfletip olamaz. Qap-qattı orada yerinde qalacaqtır. Ekinci türlü yüregiñ, o incir diregine beñzer. Ona yel üfürse, tek dallarını sallattırır. Ve var üçünci tür yürek, yani qalp demek de mümkün. Üçünci tür qalp, o, quşnıñ qanatı kibidir. Yel üfürse, o, uyana da, buyanada da üfüre bilir ve coyulıp kite bilir. İşte, Allah bizleri eki türlü yüreklerden saqlasın, yani incir diregiñ yüregi kibi ve ekincisi de quş olğan, quşnıñ qanatı kibi olğan yürekten cümlemizi saqlasın. Ve böyle yürege saip olmamaq içün peyğamberlerniñ çoq tavsiyeleri bar. Tek özüne dayanmamaq ve daima Allaha biz muhtac olduğımız içün daima böyle peyğamberlerniñ yaptığı dualardan dualarnı etmege. Bugünki oquğan duamızıñ manası şunda ki, insan özüne özüne dayansa, Allah oña yardım etemez. Amma Allah er vaqıt insan içün bu dua etmek perdesini, şansını qaldırğan. Onıñ içün peyğamberler köstergen ediler bizlere, nasıl dua etmeye. Peyğamber peyğamber olıp da, özüniñ dininde sımsıqı, sağlam dininde saqlı qalmaq içün Allaha yalvarar edi. Ya Rabbim, menim yüreklerimi başqa tarafa çevirtme ve özüniñ dininde inanmış olaraq qal deyip Peyğamberimiz çoq zamanlarda dua ete edi. Ve bu duadan soñra bu Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetini tekrarlar ve tekrarlar edi. Bu tür yüreklerden insan yavaş-yavaş marum qala. Birincisi olğan yürek o, abı qayaya kibi, qaya kibi, oña beñzer. Onı iç bir tarafa yürek üfürtip olamaz, yerinden, yerinden alıp başqa yere üfüremez. Ekincisi de, insan bu yüregi coymaya başlay yavaş-yavaş. Ekincisi de, mana bu diregiñ dalları kibi, yavaş-yavaş insan Allah'ın emirlerinden, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm'ın sünnetlerinden yüz çevirmeye başlasa, yani yapmasa, yavaş-yavaş o quşıñ qanatınıñ yüregine beñzemeye başlar. Allah da bizleri, cümlemizi şu yüreklerden eñ birincisi olğan tek qaya kibi yürekten olmasını nasip eylesin. Allah cümlemizi şu duada keçken hidayet yoluna ulaştırğan soñra cümlemizi şu yolundan şaşırtmasın, ya Rabbim. Doğru yoldan sapmamaq içün biz bu duaya pek muhtacmız. Çünki lânetli şeytan bizi dalap etiy. Allah'ın yolundan saptırmaya. Bizim vazifemiz ise Allah'a bu duanı çoqça yalvarıp yapmaya ve inşallah Allah tarafından cennetimizi qazanmaya. Allah cümleñizden razı olsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun Cebbar ağamız, böyle güzel şekilde tarif etti Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetinde olğan duasını. Hatırlatam, Rabbimiz buyura, Rabbena lâ tuzig qulûbena ba'de iz hedeytena. Bu duanıñ manası, iman etkenler Rabbisine aytalar, Ey, Rabbim, bizni doğru yolğa qoyğandan soñ, Yüreklerimizni çetke çevirme, şaşırma yolumızdan. Nasıl müim bir dua, ya Rabbim, Allahım! Ey, sayğılı teleseyirciler, baqıñız, ne qadar yollar bar şimdi insannı şaşırtqan. Qayda çıqmasañ, balaçıqlardan başlap, er yerde televizor, telefon, azbar, yol, mektep, bala bağça, er yerde bizim doğru yoldan şaşırtmağa çare talap etkenler bar ve Eger de biz bu duanı er vaqıt, er daim oqumasaq, Rabbimizden soramasaq, dua etmesek, bizni doğrunı köstergenden soñ şaşırtma demesek, Alla saqlasın, kelecegi ne ola bilir. Ve yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Şimdi biznen canlı bağda Canköy şeeri ve faalimiz Lutfiye Zudiyeva. Selâm aleykum, Lutfiye hanım, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Setumer bey. Aleyküm selâm, bütün ATR hadimleri. Aleyküm selâm, ürmetli ve sevimli halqım. Lutfiye hanım, çoq sağ oluñ, böyle güzel selâmlarıñız içün, em de men içün, em de bütün ATR taqımı içün ve umumen bütün halq içün. Sağ oluñız. Ramazan ayı nasıl keçe, nasıl qarşıladıñız, nasıl duyğular? Endi aman-aman on ekinci, on üçünci künleri soñuna kelmekteler. Allağa şükür, Ramazan ayı er vaqıt bir sevinçli müitte keçe. Em biraz kederli, çünki bazı semetdeşlerimiz, bazı dindaşlarımız yanımızda degil. Em de kene de quvançlı, çünki bu Ramazan ayı ve bu Ramazan ayı içinde biz din, dinimizden derslerimizni alamız. Meselâ içün, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, o da bir yetim olaraq östi. Onıñ babası, anası, qarbabası erte bu dünyanı terk ettiler. Amma o ruhtan tüşmedi ve bütün dünyanıñ sevinçini qazandı. Lutfiye hanım, asıl da bilemiz ki, yazıqlar olsun, bu yıl da işte bu hastalıqnen, bu karantinnen bağlı bazı şaraitler peyda oldı ve Biz alışqanımız kibi, yıllar devamında Qırımda nasıl Ramazan ayını keçire edik, işte iftarlarnen, taravih namazlarnen, bu yılı böyle imkâniyet yoqtır. Amma buna er şeyge baqmayıp, Canköy cemaatı nasıl bu meselelerin çeze? Baqıñız, men, menim şahsiy öyle tüşüncem bar. Eger adamnıñ yüreginde bir istegi olsa, bu adam içün iç bir sıñırlar yoq. Bu Ramazan ayında cemaat, elbette, yüzlernen toplanıp olamay, amma qoranta içinde emceler, qartbabalar, dayılar beraberleşip cuma namazlarını qılalar. Em de iftarlarğa toplanalar. Bu sebepten, Allağa şükür, bu cemiyet duyğunı biz coymayıq. Maşallah. Lutfiye hanım, Ramazan ayınıñ, ğaliba, bir kün qalğanda ya da birinci künleri Qırım birdemliginden böyle Çıqqan edi teşebbüs, böyle aktsiya kibi. Endi belli olğan edi, işte, balaban böyle iftarlar keçirilmege imkâniyet olmaycağı. Amma böyle iftarlar keçirecek insanlar er vaqıt bar edi, bar ve işanam, daa olacaqlar. Ve istekleri olğanlar içün böyle siyasiy mabüslerimizni apishanelerge, işte, böyle yemekler. yollamağa böyle yol tapılğanı ilân etilgen edi ve barmı malümat, şimdi mahkemede, apishanelerde oturğan vatandaşlarımızğa böyle yardım kelemi, yoqmı? Bu, bu yıl Ramazan içinde türlü-türlü teşebbüsler peyda oldı. Ve siz aytqanıñız, siyasiy mabüsler içün iftar adlandırılğan teşebbüs devam ete. Ve bilgenimizge köre, endi elliden ziyade insan bu teşebbüste iştirak etti. Maşallah. Qardaşlarımız, Allağa şükür, iftar eteler. Episi degil, çünki bağ yoqtır, biz bilmeyik, olar aldılarmı, yoqmı, amma bazıları telefon açalar, mektüp yazalar ve teşekkür bildireler bütün halqına, olar duacılar ve kerçekten quvanalar. Ondan ğayrı, tek siyasiy mabüsler içün degil, meselâ içün, Aqmescitte ve diger qasabalarda öyle ziyalı insanlar, paraları olğan insanlar aşlarnı azırlaylar ve iftarlarını evge tarqatalar. Meselâ içün, toplap olmasalar da insanlarnı, amma öz borcunı kene de yerine ketireler. Doğru aytasız, Lutfiye hanım, eger de insannı niyeti, istegi olsa, çare mıtlaqa tapılır. Ve umumen bu mubarek Ramazan ayı er musulman içün böyle bir ümüt ayıdır. Siz içün nasıl ümütler bar, nasıl ümütlerde bulunasız? Menim eñ büyük istegim ve ümütim, halqımız imanlı, Allahtan qorqqan, kene de bir vucut kibi küçlü, cesaretli ve bütün dünyağa öz dinini bildirgen bir halq olsun, inşallah. Ondan ğayrı, er kün dua etemiz, em saba namazında, em başqa namazlarımızda. Bütün siyasiy mabüslerimiz evge qaytsınlar. Ve daa öyle ümütim bar, bütün dünyada cenklerde qalğan musulmanlar, yardımğa muhtac musulmanlar, öksüz balaçıqlar Allahtan, Azza ve Cel ve Rahman, Bu ay içinde mutlaqa bir yardım körsinler, inşalla. Amin. Ve bizim baqqan, seyir etken teleseyircilerimizge, umumen halqımızğa, ümmetimizge bu mubarek Ramazan ayında ne tiler ediñiz? Ürmetli halqım, er kesge küç, sabır, iman, sağlıq, selâmetlik tileyim. Allah daima üzeriñizde olsun, Allahnıñ bereketi, mağfireti daima üzeriñizde olsun ve Allah bizge birlik bersin, bizim dinimiz bizim yüregimizde yaşasın, inşallah. Ve şahsen menim Ramazan ayım öyle keçe, biz balaçıqlarnen Öyle kitapnı oqup, adım-adım dinimizni ögrenemiz. Maşallah. Allah qabul etsin ve yardımcı olsun, Lutfiye hanım. Sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün. Allah tutqan orazalarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Canköy şeerinden bizim faalimiz Lutfiye Zudiyeva bağlandı. Biz ise Yayınımıznı devam etemiz ve bizim çatımızda Facebooknıñ Facebookte da bir bir qaç sıra yazdılar bizge. Duje garno dâkuyemo, sağ oluñ ve aleyküm selâm bu meraqlı nasiatlarnı nasiatlı yayınlar içün sağ oluñız. Allah razı olsun ve sayğılı teleseyirciler baqıñız bu yayın Bu, bütün halqımız yapqan yayın, yayındır. Baqıñız, ne qadar insan bu yayında iştirak ete. Umumen, bütün halqımız. bu mubarek Ramazan ayında böyle birleşip, böyle bir yımrıq kibi bu ayın keçire. Ve baqıñız, endi yıllar devamında, belki de asırlar devamında halqımız ne qadar ağırlıqlar kördi, amma Allanıñ yardımı ile, bizim halqımıznıñ birligi ile biz bu ağır vaziyetlerden, ağırlıqlardan çaresini tapamız, çıqamız ve inşallah çıqacamız ve taparmız kelecekte de, buna iç şübpelenmeyim. Ve yazıqlar olsun, yayınımız soñuna keldi, sayğılı teleseyirciler, ve keliñiz beraber duanen yayınımıznı yekünleyik. Ey, Allahım! Tutqan orazalarımıznı, yapqan ve yapacaq ibadetlerimizni qabul eyle. Ey, merhametleriniñ merhametlisi! Ahirette afu etiñi isteyik. Milletimizni, bütün musulman ümmetini qaza-belâlardan qorçala. Allahım, acizlikten, tenbellikten, qorquzlıqtan, qabir azabından, ceennem ateşinden bizni saqla. Ayatımıznıñ ve ölümiñ fitnesinden Sağa sığınamız. Küçümizniñ zaifligi, çaresizligimizden Sağa yalvaramız. Allahım, günahlarımıznı bağışla, qalplerimizni günahlardan kirli urba kirden temizlengeni kibi temizle. Bu mubarek künleri ve geceleri evlerimizni Quran-ı Kerim nurları ile aydınlatır, ya Rabbim. Günahlarımıznı ise ğarptan şarqnı ayırğanıñ kibi ayır. Senden ğayrı bir kimsemiz yoq. Eyliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr, ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.